Bueno, estamos en Telepodcast. En Telepizza, de Gandía. Entonces que se... como los vinos que se iré, ¿no? Que se ventile, que se oxide, que se oxigene. Huele a Coca-Cola. Y pero, ¿me estás grabando? Mírame, no, enfócame. Para conseguir la gran eructación. Y si me lo pongo en un vaso me va a ser mejor. No, sí, yo. Todo, ¿eh? Te ha vibrado. Toda. No puede. Es que pica, pica. Y a mí me cuesta beber mucho. Sí, a mí no me sale. Espera. Tengo entendido que si te tapas la nariz, flapas. Se me ha hinchado y da mucho asco. Es así. Sí. A mí no me sale. Por abajo y todo. Sí, si sueltas uno por abajo. Uy, mira, me ha salido un poquito. Jessie Spears, señores. Jessie. No, va a salir mi vídeo. Vale, que luego va para YouTube. Que no. Vale. ¿Cómo se esconde? Vale, YouTube, va. Va, termina. Hoy. Si le cuesta. ¿Qué mierda es esa? Espérate, coño. Te bebes los cubatas de un trago y esto no puedes. Los cubatas te están Qué buenos. vergüenza es esta. Y La luego- Coca-Cola no está buena. Ah. Pero zupa. ¿Has leído el comentario que ha puesto Gallato? Lo que te queda, che. Lo paro ya, van 3 No, minutos. espérate, pues he subido uno de 8 minutos. 3 minutos para beber una Coca-Cola, che. Y de medio litro, si Uy, fuera agua ya cuidado, me la habría bebido. cuidado. Es que duele. No, ¿Quieres no, y así? zupas No. poas y ya está. Sí, zupo poas. Que es lo que pone tu estudio. Un saludo para Jurda, que es Jurda solitaria, busca poas para zupar. Luego lo va a ver, Esta noche mismo verás cómo lo ve. Jura, después del próximo trago, para ti. Vaya voy, Jura. Para ti. Jura, qué personaje. Jura. Ahora está en la clase de cosas de esas que se estudian. Va. Jura. Espera. Va, che. Que te está hablando Kirdo y querrá quedar. Ayer els termòmetres no han pujat dels 9 graus tot el dia. En les pròximes hores, el protagonista d'este front fred serà el vent que bufarà amb força. Este vent que ha bufat a la comunitat ha esclatat les flames en un incendi que ha obligat a desallotjar 3 vivendes a Nules. Ha informat a deixar a l'antic camp de tir i ha obligat a mobilitzar bombers i cap de la plaça de les Caras a donar per controlat, però era efectiu. ¿Qué está ahí, algo? Ay. ¿Ya? Uf. Es que me encuentro un poco mal, Buah, me duele la barriga. Lo paro ya, Ah.